Республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен диспансер паян 75 ҫул тултарчӗ. Фтизиатри службине пирӗн тӑрӑхра совет влаҫӗн пӗрремӗш ҫулӗсенчех йӗркелесе янӑ. Паян мӗнле аталанса пырать вӑл? Кун пирки пирӗн тепӗр сюжетра. Республикӑри туберкулеза хирӗҫ кӗрешекен служба кун-ҫулне виҫӗ тапхӑра пайӑррӑн уйӑрма пулать. 30-мӗш ҫулсен вӗҫӗнче тӗп хулара диспансер тата районсенче ятарлӑ кабинетсем хута кайнӑ. 70-мӗш ҫулсенче вара куҫса ҫӳрекен флюорографи машинисем кӳрсе килнӗ. Паян ку отрасле 21-мӗш ӗмӗр технологисем ҫитрӗҫ. Пайӑркасем пулӑшнипе чир-чӗре тупса палӑртмалли уйрӑм республикӑри чи пысӑккисенчен пӗри. Чирлисене йышӑнмашкӑн чи меллӗ условисем туса панӑ. Кунта вырнаҫтарнӑ цифра комплексӗ пӗр харӑс 10 кассетӑлӑх рентген ӳкерчӗкӗ хатӗрлеме пултарать. Ӳкерчӗке компьютер урлӑ тӳрех врача куҫарса пама май пур. Кайран сипленекен ытти специалист патне те. Диспансерӑн бактериологи уйрӑмӗ Раҫҫейре чи лайӑххисен шутӗнче. Атӑл тӑрӑхӗнче вара ун йышши ҫук та. Ҫӗнӗ технологисем диагностика тумалли вӑхӑта 90 кунтан 42 кун таран кӗскетме май параҫҫӗ. Диагностикӑсӑр пуҫне хирурги уйрӑмӗнче кӑкӑр кӑшкарӗнче органсем ҫинче ҫулсерен 150 ытла операци тӑваҫҫӗ, туберкулезран тата ытти чир-чӗртен. Туберкулез тахҫантанпах чухӑн ҫын чирӗ пулма пӑрахнӑ. Паян вӑл никама та тиркемест. Асӑрханмасан, вӑхӑтра тӗрӗслеттермесен туберкулезпа чирлес хӑрушлӑхӗ ӳссе пырать. Паян чирлекенсене пирӗн ҫӗршывра тӳлевсӗр сиплеҫҫӗ-ха. Хыснаран ун валли чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, сиплев курсӗ тухмашкӑн эмелсем туянма кӑна ултӑ пинрен тытӑнса 600 пин тенкӗ таран тухса каять. Ҫапах та туберкулез тенӗ чухне укҫа-тенкӗ шутлани вырӑнсӑр теҫҫӗ врачсем. Ҫак чир мӗн патне илсе ҫитересси пуриншӗн те паллӑ. Ҫавӑнпа вӗсем пирӗн сывлӑх сыхлавӗнче ҫирӗп тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Игорь Поручиков, Андрей Спиридонов.